oíche seo a eagrú agus a chur i láthair dúinn. So, fágfaidh mé fútsa é, a Victor. Go raibh míle maith agat, Mícheál. Just nóiméidín amháin, táimid ag fanacht go mbeadh daoine ábalta féachaint orainn ar líne. Tá sé, oh yeah, tá sé, tá sé anois á chraoladh beo ar YouTube. Agus ba mhaith liom fáilte a chur roimh gach éinne atá bailithe inniu agus tá cruinnithe anseo inniu againn agus bheith ag glacadh páirt san oíche. Sin an tríú oíche atáimid a dhéanamh, Oíche Bhothántaíochta Uíbh Ráthaigh, agus bhí an-rath déarfainn ar an dá cheann eile so táimid, chinneamar ceann eile a dhéanamh agus cífimid b'fhéidir go mbeidh ceann nó dhó eile an samhradh seo, i rith an tsamhraidh seo. Táimid ag cur fáilte chomh maith roimh gach éinne atá ag féachaint orainn anois ar YouTube, nó ná fuil ag féachaint ach beidh ag am éigint i rith na hoíche seo. Agus b'fhéidir go gcaithfimid tosnú anois agus an chéad duine a bheidh againn ar an ardán, mar a déarfá, ná Róisín Ní Riain. Róisín, conas taoi? Go maith, go maith Victor, go raibh maith agat, yeah. So, tusa ar an ardán mar sin Róisín, go raibh maith agat. Ceart go leor, alright, tosnóidh mé so, go raibh míle maith agat Victor, conas tá gach duine? So tosnóidh mé le, so tá timpeall 7 nóiméad nó rud éigin mar sin againn so b'fhéidir tá amhrán anseo agam agus tá an fidil freisin so b'fhéidir cúpla port freisin. So tosnóidh mé le Ceann, amhrán atáim ag canadh anois le na blianta, Rights mo Ceaití, sé ceann, is amhrán ó na Blascaodaí agus is aoibhinn liom an amhrán seo, go mór mhór an fonn don amhrán seo agus an scéal, I suppose sé thit an fear atá ag caint san amhrán i ngrá le bean ach bhí sí bean sí. Agus i gceann tamaillín d'imigh sí uaidh ar ais go dtí a muintir féin. So sin é an scéal faoi. So sé Rights mo Cheaití. Ó Rights mo Cheaití Bhalchéarach amach ar na sléibhte Nuair a fhillfinn mara liom féinig Mar a d'fhill ó shin ansan. Ansúd bhíodh nead ag an bhféach dubh 's an fiolar ag éamh chois cuain. Agus mise agat chun dé suas gan solas an lae bhreith uaim. Tá sioc agus sneachta na sléibhte 'gus mise liom fhéin siúd. Féachaint cá bhfeicfinn mo spéir ag breacadh loch péil loch fiú. Ba ghil ar a chamí nam bhéine Dá phógfainn go beo go ciúin. Ó 's a cheaitín nach n-ardódh an scéal é. Abair geabhais don sagart ná déanfá mo mhealladh ar aghaidh san uaigh. D'fhágais bocht ealach sa tsaol 's mé 's mo charaid go léir i bhfad uaim. Ó 's ea Nach dtógfá chút fhéin mé ó d'imigh mo chéad thar cuan. Sin é. So, go raibh maith agaibh. Right mo cheataí ansin. So um, yeah, so bainfidh muid triail as um, cúpla port, b'fhéidir. Um, tá an fidil agam anseo. Um, so an chéad ceann ná cornphíopa um, Paddy Cronin's an, an, an t-ainm atá air. Um, agus an dara ceann ansin b'fhéidir ríl um, agus an, an, cad an, Road to Rio, sin é uh, na, na hainmneacha air. So um, yeah, seo é, sin iad. So. Míle maith agat Róisín, tá sin go hálainn, go raibh míle maith agat. Anois, so um, is as an Dromaid do Róisín agus táimid ag um, fanacht mar a déarfá uh, san taobh tíre sin just caithfidh mé an um, conas a dhéanfaidh mé sin anois? Yeah. Ok, anois táimid ag dul go dtí ár gcéad rannpháirtí eile agus sé sin Aogán Mangan. Tá Aogán chun amhrán a chasadh. An bhfuil sé sin fíor? Sea, tá sé. Aogán, ar aghaidh leat mar sin. Ó, cloisimse anois mo theanga is na coilme siúl faoi dhó I ndiaidh na mban san oíche is im chodladh ins an ló Bhínn ag súgradh leo is ag peataireacht ag imirt is ag ól Is ní bhfuair mé bhean dom féin i gcroí mo chraic is mo mhíle brón Ó níl bean agam is níl clann agam is níl fear agam dom féin Níl ní ar bith sa chill agam ná greim a chur 'nem béal Is abair nach mé a bhí ann mo dhoicheall nár phós nuair bhí mé óg Bheinn anois imithe go socair chuig mo thine féin gan bhrón Nuair a tháinig an teas an tsamhraidh is na laetha fada breá Ó mhaidin go tráthnóna chuig na cladaí a bhínn ag snámh Shuínn síos go socair in aice na trá agus ag éisteacht leis na fuiseoga is ní bhfaca liom mo ná. Ó níl bean agam is níl clann agam is níl fear agam dom féin, níl ní ar bith sa chill agam ná greim a chur 'nem béal. Is abair nach mé a bhí ann mo dhoicheall nár phós nuair bhí mé óg, bheinn anois imithe go socair chuig mo thine féin gan bhrón. Bhí triúr againn ag rince, bhí triúr againn ag ól, bhí triúr grámhar cealbhach nár mhiste liom a rá, bhí triúr leis na gcailíní gur minic ins an ló is gur gcailín go gcaithfear oíche lena tiocfaidh liom i ngrá. Ó níl bean agam is níl clann agam is níl fear agam dom féin, níl ní ar bith sa chill agam ná greim a chur 'nem béal. Is abair nach mé a bhí ann mo dhoicheall nár phós nuair bhí mé óg, bheinn anois imithe go socair chuig mo thine féin gan bhrón. Níl bean agam is níl clann agam is níl fear agam dom féin, Níl ní ar bith sa chill agam ná greim a chur 'nem béal, Is abair nach mé a bhí ann mo dhoicheall nár phós nuair a bhí mé óg, Bheinn anois imithe go socair chuig mo thine féin gan bhrón. Sin go hiontach, go raibh míle maith agat a Aodháin. Anois tá bualadh bos ag daoine ansin ach tá gach éinne muted so ní féidir linn sin a chloisint ach is iontach é sin an bua atá agat. A Aodháin, an mbeidh amhrán eile agat nó sin sin? Is féidir liom amhrán eile a chanadh más maith leat. Yeah, tá sé sin go hiontach. Yeah, go raibh maith agat a Aodháin. Ó bliain is lá mara Sea agus an baile Ag dul go hArd Phádraig Cuir lásaí le mo teach. Bhí buachaillí ban ann is rás a tharlú agus mé go uaigneach i bpríosún Chluain Mheala. Tá mo chroí is mo dhílis ar ísle fada. Mo chamán ar fiaradh Faoi thor mo leapan. Mo liathróid á bualadh le buachaillí ón nGleanna. Is gan múlaí púpúra chomh hard leis na fearaibh go hIarracht maith insiúd beidh scéal ag mo mhuintir. Mar bhfuilim de. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat a Aodhán agus é sin táimid sár ana sin faoi Uíbh Ráthach go deimhin fhéinig. Go raibh míle maith agat a Aodhán, bhí sé sin go hiontach. Anois, ag dul ar aghaidh agus Mícheál Ó Sé anois i gCathair Saidhbhín agus caithfidh Spotlight. Anois, Mícheál, cad atá agatsa? So beidh cúpla port á seinnt agam, so tosóidh mé le dhá jigs. Níl na hainmneacha ar eolas agam ar chor ar bith ach leanfaidh mé ar aghaidh leo ar aon nós is ansin beidh dhá ríl agam ansin. Agus agat. Beidh ceann eile agat? Beidh ceann eile agam. Dhá ríl anois agus arís chuir Róisín orm sin níl na hainmneacha agam dos na ríl seo ach an oiread ach leanfaimid ar aghaidh leo ar aon nós. Sin í, go raibh míle maith agaibh. Go raibh míle maith agat, bhí sin ana-dheas. Tá sé, tá sé, tá sé ag cur fonn rince ort. Go raibh maith agat. Ok, go hiontach anois agus táimid ag dul anois chuig an gcéad rannpháirtí eile agus sin í Aislinn Wharton, sin i mBaile an Sceilg. Aislinn, conas taoi? Táim go maith agus tú féin, Victor? Maith, go raibh maith agat, Aislinn. Anois, ar aghaidh leat mar sin, cad a bhí cad a bhí Ar dtús seinnfidh mé 2 jig, The Corfunkin Jig agus jig a chum mé féin, agus ansin seinnfidh mé port ar an bpianó. Go hiontach, go raibh míle maith agat. Okay. Go hálainn Aisling, go raibh míle maith agat. Go hálainn ar fad. Yeah, jeez an oiread sin bua atá ag daoine in Uíbh Ráthaigh. Go raibh míle maith agaibh gach éinne agus go raibh míle maith go raibh míle maith agat Aisling agus is iontach an rud é agus fidil agus pianó agus ag canadh is gach rud. Go raibh míle maith agat Aisling. Iontach ar fad. Táimid anois féidir liom Yeah, má dhéanaim mar seo é. Ok. Um, so táimid ag dul anois chuig an gcéad duine eile ar ais uh, linn go Cathair Saidhbhín agus um, sí Iseult, Iseult Ní Riain, chéad duine eile a bheidh againn. Iseult, tá. Á, táim go diail ar fad agus sibh féinig. Go raibh maith agat. Deas thú a fheiscint. Cad a bheidh agat? Beidh amhrán agam daoibh anocht agus táim chun Brídeog Ní Mháille a chasadh. Is dócha go bhfuil sé ar eolas ag chuile duine ach bainfidh muid triail as ar aon nós agus feicfidh muid céard a tharlaíonn. Céard a thaganns amach, níl mé tar éis amhrán a chasadh le fada so n'fheadar tá súil agam go mbeidh sé ok. Go raibh maith agat, Iseult. Is a Brídeog Ní Mháille 's tú d'fhág mo chroí cráite. Chuir tú airneach an bháis trí cheartlár mo chroí. Tá na mílte fear i ngrá le d'éadan ciúin náireach. Is go dtug tú borradh breáthacht ar thír más fíor. Níl ní ar bith is áille ná an ghealach os cionn an tsáile, Ná bláth bán in eorna a bhíos ag fás ar an dtraighin. Ó siúd mar bhíos mo ghrá-sa níos trilsí le breáthacht. Béilín meala na háilleachta nach ndearna riamh claon. Is buachaill deas óg mé, táim triall chun mo phósta. Is ní buan i bhfad beo mé mura bhfaighinn mé mo mhian. A chuaisle is a stóirín, déan réidh is bí romhamsa. Ceann deireanach Dé Domhnaigh ar bhóithrín Dhromshlíbh. Is tuirseach is is brónach a chaithimse an Domhnach. Mo hata, mo dheoir liom 's mé dhá sníl go trom. 'S mé ag amharc ar na bóithre Bíonn mo ghrá-sa ag gabhail ann. Is í fear eile pósta is gan í bheith liom. Is í fear eile pósta is gan í bheith liom. Sin é. Go hiontach, Iseult, go raibh maith agat. Go raibh míle maith agat. Mbeidh ceann eile agat? Fágfaidh mé mar sin, no, fágfaidh mé mar sin é an uair seo, beidh ceann eile agam daoibh an chéad uair eile. Ok, an chéad cheann eile mar sin, an chéad uair eile. Sin é go díreach. Yeah, go raibh maith agaibh. Anois, tá mise thar n-ais anseo agus, bhuel, sin sin, bhí, bhí cúpla duine eile againn don oíche seo ach mar is gnách bíonn fadhb, bíonn fadhbanna teicniúla ag baint leis an oiread sin, leis an gcineál seo d'oícheanta agus sin a tharla inniu chomh maith. Ach mar sin féin, bhí, bhaineas ana-thaitneamh as an oíche inniu agus tá súil agam gur bhain sibh féin taitneamh as sin chomh maith, na daoine, idir na daoine a bhí ar an stáitse, ar an ardán mar a déarfá, agus na daoine a bhí ag féachaint orainn ar YouTube. Anois, just fógra ag an deireadh, bíonn comhrá na seachtaine, grúpa comhrá ar siúl againn gach Déardaoin ag a 7 a chlog, so má tá fonn cainte ag aon duine is féidir libh ríomhphost a sheoladh chuig pleanteangaur ag gmail ponc com, pleanteangaur, Uíbh Ráthach, ur ag gmail ponc com agus seolfaimid an nasc chuig an gcruinniú chugaibh. Agus sin é, táimid ar Facebook, ar Instagram, bígí dár leanúint ansin, Gaelainn Uíbh Ráthaigh nó Gaelainn UR, is féidir libh. sin a dh'fháilt ansin agus tá físeáin ar YouTube againn, is féidir libh féachaint ar na físeáin sin chomh maith agus is féidir libh féachaint arís ar an oíche seo nuair atá am agaibh agus fonn oraibh é a dhéanamh. Go raibh míle maith agaibh as a bheith anocht linn agus go dtí an chéad uair eile, slán agus beannacht. Slán agaibh.